Auditrice. Semaine ya mea le míabe dume ke woyɔna be Togoa, míɖu azã ke woyɔna be la fête des martyrs. Ŋke nyi fête des martyrs? Fête des martyrs enyi azã ɖe ke woɖuna sɔ ɖona ŋku ame kewo ku le míabe Togo be nya me, ame kewo ku le lutte me, ame kewo ku gake me ye Togo kpaŋkɔ situation ɖe. Egbea mutsã ame 3 kewo ku le Togo be nya me pour commémorer ame kewo wɔ ahua ye wɔ avu keŋgbɔe míawo mi va va egbe. Ame tutugbã ke ye musua ye nyi Sylvanus Olympio, le père de l'indépendance togolaise. Musɔ enua Tavio Amorin, qui a été les jeunes qui ont combattu le néocolonialisme. Et enfin, Douti Kudo Ansel, deux jeunes qui ont été sauvagement tués. Deux jeunes qui ont été sauvagement tués à Dapaong pendant une manifestation. Ne matɔe matɔe kudo Sylvanus Olympio. Nusu ɖe be nyia, c'est un homme mystique, ne mi la gblɔ nenea, parce que nu ke Sylvanus Olympio wɔna Togoa, mi ma te sɔ nya be nu la gblɔe la vɔ. Sylvanus Olympioa, eyi sukulu nyuie ɖe ye edɔ ekpɔ dɔ nyuie ɖe ŋutɔ tsã le Londres. Ye edu be yɔyɔ yɔe minya ɖe ke be lia, wobe ne du le dza yɔ wa ɖe. Moment ke me enu veve ɖe le dza va gbeme na wa ye edu yɔna me be va na va wɔ dɔ na ye. Donc nene Sylvanus Olympio tsa ke be le xɔ promotion, le xɔ promotion grand ke be la va xɔ ye be la trɔ ɖe le ba gbemea, promotion wa be game ye wobe du yɔe ne ba va wɔ du be dɔ. Donc Sylvanus Olympioa etati le nu sia nu di ye be gbɔ va be va wɔ nyi Togo be lutte, lutte pour l'indépendance du Togo. Ke be wɔ tsã e marché nɛ Togo xɔ indépendance le 27 avril 1960. Ke Togo xɔ indépendance avoa, lutte ve guana Sylvanus Olympio nyi be ɖe ko ba trɔ Togo. Mɔkpɔkpɔ ke Sylvanus Olympio ɖo na Togo enyi be yawɔ Togo si Suisse ke le yovode nene. Nu ke ŋuti o, ebena ɖe efe ke Togo ɖu yoyɔnɛ be dette coloniale ye la tu kekem ɖe kpekpe ma gba kpɔtɔ. Ne etu dette coloniale vɔa, ye la na Togo ŋutɔ la frappe be ga, nyaŋutɔ mi la ɖo ga. Ye ne nyaŋutɔ mi ɖo nya be ga, enu ke la gba wɔ nyi bena Togo ma sɔ be ga sɔ do etu pleple me o. Enu ko mi le kpɔ egbe nyi bena adɔ to voa gouvernement ke le kplɔ mia sɔ Togo be ga sɔ le ple tua. Sylvanus Olympio be ga mea, Sylvanus Olympio le gblɔ bena ye ma sɔ Togo be ga asɔ ple tu o. Ame nene la nɔ armée mea mawu plus de 100 000 personnes. Vɔ ame nya be nu ɖe le yovo ŋgble na ne ŋuti o. Enyi CFA. Monnaie waka mo na be monnaie de singe. Ega ke be nye nyi be míawo Afrikatɔwo mi la dagble, mi la sa nya be nu. Vɔ yovowo la xɔ ga. Monnaie de l'esclavage. Míasɔ gblɔ nene. Parce que nyɔmi ma te xlɔ la wɔ ŋɖe. Nyɔmi ma te xlɔ la dagble kakakaka aɖe kafe, aɖe kakao, aɖe anana, aɖe banane. Hein? Asa vɔ. Yovo la sɔ gasɔ xɔ. Ega wa be nyamea, France va gblɔ na ŋutɔ tsã be exporter na café, exporter na cacao, exporter na phosphate, exporter na ŋɖe kpekpe parce que eye le xɔ ge. Míakpata mi nya be président ɖe kpekpe Sékou Touré, Sylvanus Olympio, ame sia ame ke gbe si te bena ye la gbe to le CFA wa me kpoa, wola wu o, wola do ŋpo nɔ, wola ɖe adzi ɖo ta o, wola wɔ kaka wola xɔ azikpia le asi o. Nene ke Sylvanus Olympio wɔ be dernier voyage va kpɔ président Kennedy ke le Amerika ye be le to na Kennedy be yewo la so yewo ŋutɔ yewo be ga kaka be sɔ ga ebe enua tɔtɔe dia ega tutu gbã ko ɖe toa sɔ fiɔ président be gbɔ va wowui en 1963. Ko wia il a e, en même moment egba nyi président tutu gbã ke le Afrika yo wu. Wowɔ nua mu dzɔ le Afrika kpɔ. Le Togoa ɖe nu ko dzɔna le Togoa, mu dzɔ le afi ɖe kpekpe kpɔ. Togo kpodi be tɔna. Wowu président le du ɖe kpekpe me kpɔ le Afrique. Togo ye wokɔ président blibo be ʋu kɔ ɖe tutugbã le anyigba. Eku le anyigba. Ye kebe ekua mu didi o mi va ɖo Grunitzky. Grunitzky va tsã ena anyi vi ɖe wova déposer Grunitzky ye mi va xɔ président Gnassingbé Eyadema. Egbea Olympio be famille le gblɔ bena France ne ɖe archivewo to ne yewoanya ame ke wu yewo toa si ɖe ke France ɖe archivewo to na Thomas Sankara ye wole wɔ enquête be me ke wu Thomas Sankara nu ke dzɔ kaka Thomas Sankara wode tu nene le etɔ dome wa. Famille de Sylvanus Olympio tsã le gblɔ be après 61 ans ke yewo tɔ ku yewo ŋute ɖi le Togo tsã wa egbiea egbe be ŋkeke mea ne woɖe archive toa yewotsã yewoanya nu ke dzɔa. Ɖeke mi kpɔ nene be ɖo mía nɔvi Togotɔwo. Ne woɖe archive ŋutɔ ɖe ma permettre na míɔ Togoviwo be míawɔ sɔsɔ ke be nɔnɔmea. Parce que le Sylvanus Olympio be ku be nya mea kaka ne egbe ame ya be ame ya wi esɔ Kofi la be Kɔdzo wi esɔ la be général Gnassingbé wi esɔ la be général Gnassingbé ye wi o be yovo sɔdza ɖe plutôt ye wi ni sɔ be o be Amerika tɔntɔwoe se yo wi no ɖe archive to ye mi nya ame ke wu Sylvanus Olympio ma xlẽ fafa ɖe va Togoa ma xlẽ nɔvi nɔnɔwo ɖe va Togoa parce que le míawo be dume le Togoa nu ɖeka ke le anyi bena mi ŋute sɔ nu sɔ le ke mía nɔnɔwo. Le nya be dume le Togoa ɖe nu ɖe ɖe na anyi anyi be vevesese heliheli le akɔdzi na mi kaka mi ŋute sɔ enu sɔ le ke mía nɔnɔwo. Ne mi ŋute sɔ nu sɔ le ke mía nɔnɔwoa ɖeke mi la te nɔ du ɖo. Ɖeke mi la te tu du ɖo. Yovowo fiɔ mi bena ɖe c'est l'unité qui fait la force. Fa ne míɔ mi ŋute le uni wa ɖe ɖeke mi la te xlɔ atu nya be dua ɖo. Ɖeke mi la te xlɔ aɖe dictature sanguinaire wo dzo ɖo. Nɔvinye Togotɔ, egbea Sylvanus Olympio be famille akpata le gblɔ be archive ne to. Ela dɔn míɔ Togoviwo dzi míanya nya be histoire. Histoire ye mi la nya ye mi la te tu nya be du lo. Ame ame eve gɔn ke mu sɔ be masɔ do liste nyadia ye nyi Tavio Amorin. Tavio Amorin a ame ɖe be nyia wo raconter na ebe histoire suffisamment le Afrique. Surtout, on me racontait na ebe histoire suffisamment le Togo. No le gblɔ Tavio Amorin be nya le télé a, mía nɔ to nana mi be oh, mi ti télé a, oh Tavio be nya ewɔ nzizi, ɖevi wa be nya ewɔ nzizi. Tavio Amorin, c'est un jeune qui míɔ kpata nenea. Edu be dɔ va yɔe, eto ingénieur be le di dɔ. Ele di dɔ kaka kpɔ be an be ava wɔ edu be dɔ ye be gbɔ va pendant la conférence nationale souveraine a. Woawoe nyi jeune ko briller, woawoe nyi jeune ko ƒo wo défendre Togo be nyɔnyɔ. Tavio Amorin a, so kaka ke be na suku la amewo dzesi be socialiste ye. Ye mu nyi socialiste o ke socialisme kekem ye Tavio Amorin défendre nɔ. Tavio Amorin défendre na socialisme ɖe ko yɔna bena socialisme populaire. Tavio Amorin bena ɖe ne nuwo le nyo le Afrika egbe o, me míɔ Afrika viwo mi le se veve, ne míɔ Afrika viwo mi le ɖua ya, míabe agbe trɔ zu avi fafa ku heliheli aɖe. Enua ame etɔ̃ ye ye kpɔ le funu. Tavio Amorin bena cancer ame etɔ̃ ye le dom ƒo na Afrika. Cancer tutugbã enyi ethnisation. Ni sɔtsa mi gblɔ ethnisation be nya. Tavio Amorin bena ɖe míɔ mi le anyigba ɖe dzi ho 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 so gbe ɖe gbe. Ke ŋgbe yovo so bateau so avion va do go mi. Vɔa yovo la to nɔ bena ɖe nɔviwo kɔdzo amu ɖi o. Kɔdzo ku kɔfiɔ la to adzedzri adzedzi. Eyovo la to nɔ bena asi kudo abla vovototo le me asi ku ablɔ la to adzedzi. Donc kesinɔnu ke nyi yayra na du ɖe wa trɔ va zu enua malédiction na Afrika. Egbea mía nɔviwo kpata le Dubai. Egbe ne wobiɔ mía nɔvi ɖe kpekpe bena ɖe fi ke be le di be yeayi me la be woye tsɛ ve dzesi Dubai. Mi sɔ kpɔkpɔ klẽzi le Dubai. Avant ke ŋgbɔ la kpɔ klẽzi le Dubai, Dubai a port de pêche be nye. Va ko kpɔ klẽzi le Dubai nu ke dzɔ. Eclenzi be ga e permettre be wotu Dubai egbe kaka amewo le dzo le France, amewo le dzo le Amerika, Japonais ko ŋutɔ le woabe du me parce que Japonais be salaire a o ma te kpɔe le du sugbɔ me wa wova le wɔ dɔ le Dubai. Voa no kpɔ cleansi le Afrika ɖe be du mea, etrɔ zuna malédiction na du wa. Nigeria mu kpɔ ahɔa kpɔ ɖe. Première fois ko kpɔ cleansi le Nigeria kpɔa, guerre de Biafra, guerre de ɖeke, guerre de ɖeke kpo Nigeria le wɔ ahɔa kakaka ahɔa mu vɔ gbe ɖe gbe fifia wogba le gblɔ be jihadiste le Nigeria. Ke cleansi mu le enua wa edua me te wokpɔkpɔ cleansi le Gabon wa, Gabon ɖo problème mu ɖo dictature o. Gake megbe kpɔ cleansi kpoa, yosɔ Omar Bongo va, Omar Bongo nɔ azikpia dzi be madzo ya gba ma azikpia kɔ ame ɖe kpekpe ko. Le Afrika, no gbe kpɔ kesinɔnu ɖe le miaba anyigba dzi kpoa, wosɔna tsakatsaka dona mía me. Tavio Amorin, avant Kemi Seba, avant Nathalie Yamb, avant ame ɖe kpekpe ke mi le yɔ be activiste, Tavio Amorin woe nye activiste tutugban ko gblɔ bena míawo Afrikatɔ mi ma te trɔ ɖo mía nɔnɔ dzi o. Mi ma te nɔ anyigba ɖeka dzi ale ke mía nɔnɔ ɖe. Ne okuwo le dza ɖi o le anyigba wa dzi, ne Kofi tsã ko le dza ɖi le anyigba dzi, mi fɔ le wɔ adzre, mi fɔ le dakɔn, ɖeke mi la te tu Afrika, ɖeke mi la te tu Togo ne mi le wɔ adzre nene o. E cancer vegoan ke Tavio Amorin kpɔna Afrika ye be kpɔna Togoa, enyi élite wo. Miabe élite wo, élite enyi ame ko nya nu yo le sɔ edua sɔ le do mɔ ɖe dzi. Tavio Amorin bena ɖe Afrika be élite wa, wo le former wo le yovo de. Problème le o. O la yi France ave o formation, problème le. O la yi Amérique o la ave o formation, problème le. Voa ne élite wa gboa, au lieu que o la adapter formation ko wɔ le France, formation ko wɔ les États-Unis, na réalité sur le terrain africain, o la be ao. O la dzo va nɔ wɔ dɔ na France, o la dzo va nɔ wɔ dɔ na Amerika. Eh, on a des présidents que wabe mandat kpata, c'est pour enrichir la France. On a des directeurs de société, wabe mandat kpata, au finga, sauver daro compte suisse, compte bancaire au France, compte bancaire au Angleterre. Tavio Amorin bene le nenia nyo Afrika to mi gate nko. Ye le moment amea Tavio Amorin e ke pointé na élite togolaise o, surtout Edem Kodjo ko gboso France grand me ko ni jeune ko le combat me voit wabe nu wona waba fo de de kpata ejo dina français o. Ye Tavio Amorin gblɔna bena comment se fait-il be ola ni Togo to ola tso no wonu si français nene o. Ado kocho à 90 degrés o. Ano pompo si français nene o. Eto choko na ya lo. Choko le gbo voa ebe. Ne le choko cha yengbe eto. Voa susume nyabe mentalité ami la trop va Afrika. Ne mia tu Togo de. Ele gblɔ tsã bena économie nyabe économie. Afrika be économie Togo be économie akpata. Mu le dɔn miawo Togoviwo di o. Mu le dɔn miawo Togolais di o. Parce que l'économie que mi le wa, enu ko mi le da le nyabe anyigba mia, enu mi le, mi mi mdu ne o. Enu yi nana yovo ye. Enu traverser na continent ye, ye bebe enu kpata ye le na be Togo le ngbodome. Tavio Amorin, egbe mi le gblɔ podozan. Nyo jeune kpata mi le gblɔ be podozan we le gble lui ta. Tavio Amorin pointé podozan be nyawa ho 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 ho. Et décrit bena Togo be opposition e ni problème grand na Togo. Tavio Amorin le gblɔ bena de. Problème ga ebe gamelo ebe problème que Togo le doit, ce n'est pas un problème de Yadema, ebe Yadema ni problème au réseau que le domena Yadema, réseau hein, que au même moment, mais que ba les réseau, nya be opposant ou les réseau hein, be réseau hein, et les tout Togo do da ngbodome. Donc déjà dans ces années 80, nya be opposant wa on te non na duo. Nya novi, et nous que les joro nya di egbe, amunye egbe de kakpoyo. Même dans les années 1990, nya be opposant wa egbe mu te non na du na o. Mana mi exemple de cas, exemple que mana mi enyi. Kake me o le ŋlɔ constitution, o le gblɔ bena wa sɔ âge présidentiel ava 45 ans. Ame ɖewo be 35 ans. Voa ala fiɔ be be yewoasɔ 45 ans. Ko be woasɔ 45 ans, mu dɔn Kofi Go di o. Parce que ne Kofi Go la va yi présidentielle la. Dans quelques années, le boutame be la présidentielle la. Mate do 45 ans, là no 42 ans, 41 ans mais. Donc mu dɔn Kofi Go di wa adzre dzɔ. Donc anya be opposition togolaise ba gbenɔnɔ ke be le zã. So gbeɖegbe opposition togolaise a ŋute nɔna du o. Ye ta via mo re biona se bena ɖeke mi la te tu Togo ɖe ne mi ŋute nɔna du o, ne mi te si na nu gɔme o. Ye be le gblɔ be mi la te fɔn la nɔ gblɔ be Yadema n'est pas bon, mais réseau ke le ŋgbo dome na Yadema ɖe. Ame ko le diriger xixia ɖe. Banque ko le cautionner bena franc CFA ɖe va nɔ va Afrika ɖe. Tavio Amoré, c'était quelqu'un qui faisait le combat. Famu wana combat akpanko agbeto. Ele o combat akpanko système bancaire o. Ele o combat akpanko réseau ko le diriger hier. Ye be kpanko nyabe opposition togolaise. Egbea nyabe opposition togolaise egba domi nkpenke. Opposition togolaise a ogba d'accord ni sur 2020 enu ko 90 me ya mo gbe na o mia fofo o do atakpevi yo zon o koko enu amo seigneur be hu o zon o xɔ tukpea ni so opposition togolaise gba domi nkpenke o gba d'accord 2020. Opposition togolaise gba wɔ enu ke be wɔ na 90 mia pe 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 pe. Nyabo opposition togolaise amu trona gbere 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 ele sibere ko o Wutavio Amoré de K 90 mai o gba Wutavio Amoré 2020 mai. Nyatɔ pene ne Tavio Amoré kuyo 29 ans, 29 ans eya Tavio Amoré ku ve nya ke Tavio Amoré gblɔ so Togo ŋutia egba le wɔ dɔ ebena de ne mi le dza nɔ contre système ke le kplɔ mia, miakpɔ miabe opposant dome tutugbɔ, miakpɔ élite, ame ko le kplɔ Togo, ame ko le wɔ dɔ kudo enua système ke le teƒe wa abiɔ se bena de nu ke la na oya o la kpɔ masɔmasɔ ɖe ye o ma te gblẽ o. Nu ke le na miabe sɔdzɔ le kpɔ masɔmasɔ te le gblẽ o. Nu ke le na directeur de société o le kpɔ masɔmasɔ te le gblẽ o. Nu ke le na CENI te le to nyawo ku constitutionnel te le to nyawo ebe nene ba amewo emi ɖo la combattre be Togoa mi ɖo la doter Togo na institution ko le très forte. C'est que John Jerry Rawlings gblɔ nenene Togoa ɖo la ɖo institution forte ke n'o nyi ame ɖe tsɔ le dza va fi Togo, n'o nyi ame ɖe tsɔ le dza va tafu Togo ŋutɔ tsã o la vɔn. John Jerry Rawlings be nye wa nene ke Tavio Amoré ŋtsa kpɔna Togo ye wa. Tavio Amoré a le be ŋkɔyiyi mia, le be développement mia, eƒo nu ƒo sugbɔ so de ke nya be pays africain wa o s'aligné nana France be diplomatie. Ne France ɖo problème kudo Canada, miabe pays africain tsɔ la be yewo ɖo problème kudo Canada. Va mi ɖo problème ɖe ku Canada fifia, ne Canada la te kpe ɖo mía ŋutia, Canadien ma te kpe ɖo mía ŋuti o la be ya bena comme yewo ɖo problème kudo France, Togo tsã be ele kpasa France doa, yewo ɖo problème kudo Togo. Donc les pays africains, mi va ɖo ennemi wo ko mi nya be ennemi o vɔdzo nyi France be ennemi. Mi ɖo ennemi ko mi hiã vɔ va nyi mi hiã Russie. Vɔ mi ma te pompo ku Russie parce que ne France kudo Russie o ɖo problème a, miatsã mi ɖo problème kudo Russie. Mi hiã mia se développer, mi hiã produit ko la so pays de l'Est, mi ma te pompo ku pays de l'Est ko wa be nuwo le moins cher wo parce que ni mi pompo ku pays de l'Est quoi, mi ɖo problème kudo France. Donc pays nya be pays africain va le nene ke hlẽ ayaɖuɖu va 90 mai munyi Togo, Benin ŋutɔ tsã, pays africain sugbɔ wo ɖo problème wa parce que ke guerre froide be nyawo lea ke e France be yem dza do ha kudo enua pays de l'Est wa nya be pays africain o suit France be diplomatie, o s'aligner en même temps. Donc mi le kplɔ dzuwo ɖe n'o le kplɔ dzuwo ŋutɔ la ɖo ape diplomatie we nene be nɔnɛ wɛ. Donc so kaka gan mea ke ŋgbe ke mi se bɔ la va fɔn mi egbe bena de ŋde le dzɔ kudo Afrika be diplomatie a, Tavio Amoré ale gblẽ xoxo enu be nyi be te gbe ɖo edzi ke ŋgbɔ ye malheureusement on va de tu le Tokoe Gbɔnvie le bena makpɔ data le 27 juillet 2021, il y a 29 ans de cela, au Datou Tavio Amorin le 27 juillet 2021 Tokoe Gbɔnvie. Voa edɔ ke tavia mo hɛn wɔ. Enya ke tavia mo hɛn gblɔ da ɖea, mi ma te tati le nya wɔn ti o. Parce que ce sont des choses qui sont vraies. Enu gba nyi mi gba le dzɔ. Réalité wɔn gba nyi mi gba le vivre kaka na egbe. Après troisième personne nye ke m choisir-a, onyi Anselme kudo Duti. C'est des gens que waya wole un peu plus anonyme, mi m dzesi wo kaka glo. Anselmoa kudo Dutia, sukuluviwo nyi le Dapango. Ye woabe parents wo mɖo ga woasɔ sɔ do ɖa école privée o. Donc Anselmo kudo Dutia, public wo yina, wova ɖo classe d'examen. Vɔa compte tenu be système ke me mi lea, Togo be système a, womle tu fe na teacher-wo. Teacher-wo le wɔ grève. Anselmo kudo Duti tsã le bu tame be ɖeke yewo la wɔ kaka yewo la va yi examen. Ɖeke yewo la va wɔ, yewo la va wɔ compétition kudo ɖevi ko le école privée o. Parce que no ya xɔmea, école privée tɔwo le suivre cours. Wo se le préparer na dodokpɔa, vɔ Anselmo ya mse le préparer na dodokpɔ ɖekpe o. Parce que mi nya, teacher wo mle classe me o. Teacher le wɔ grève. Eva glo, teacher gba va si te gbe ɖeka. Teacher gba va le wɔ grève gbe ɖeka. Ye sukuluviwo to. Anselmo ku Duti tsã woto kpasa sukuluviwo do. Ke wole ya, sɔdza ɖe, Togo sɔdza sɔ tukpa da ɖevi de 11 ans. Ame ɖe mia nu ke dzɔ. Wobe balle perdue va balle perdue yo. Ekpã kɔ nene be vi kpoa ede tu. Ye Anselmo, Duti, wodze anyi. Woku ze ɖeka. Womte ɖo chance yi kɔndzi o. Woku le nene be manifestation. Ke gouvernement la wɔ communiqué be nu ke ŋuti ye ɖeviwo va le wɔ manifestation ma. Vɔa eŋlɔ be be ɖeviwo tsã Togoviwo nyi, woɖo drɔ̃ kuku ɖe na woabe Togo. Woatsɔ le di be woava nyi nu ɖe sɔ ye ŋuti wole suku la ɖo. Womle suku la juste be woayi suku, wole suku parce que woatɔwo ɖeviwo ŋutɔ tsã wobe esɔ yewo la te va nyi docteur, esɔ yewo la te va nyi pilote na Togo. Woatsɔ la te ɖu ministre, woatsɔ la ɖu président. Ne du ke me mi lea, c'est un pays démocratique, ame sia ame la te ɖu président. Egbe Biden ɖu président, nu ke me Biden toa. Nu ke me Biden to ke ŋgbe va ɖu président, ame ɖe ƒe mate ku drɔ̃ président le ŋuti va comme pays démocratique me wodzi ɖoa. Ele yi kakakakaka clopin clopi coplen coplan kaka egbea à l'âge de 82 ans etsã va nyi président. Ne Togo ke nyi pays démocratique a, ame sugbɔ le mía me li kpɔ la via, la te nyi président, la te nyi ministre, la te nyi député, va comme pays be nyi de sanguinaire, dictature sanguinaire, de dictature de kele do veve sese na mea. Ame ɖeka kpe le kplɔ dzoa. Mi ɖo ministre de carrière wa amewo ko nyi ministre pendant 30 ans, amewo ko nyi conseiller pendant 60 ans. Eh, parce que Togoa, pays de dictature ye. Edu ke mo dana tso ɖo ɖeviwo dia, edu ke ahua lia mi nya be wodana tso ɖeviwo. Togo mle ahua me o ɖe. Vɔ da tso ɖeviwo eye ɖe ne be ɖeviwo ku. Ke mi nya be na Sierra Leone, Angola ku Liberia woawoe wɔ ahua. Vɔa Sierra Leone, Angola ku Liberia ŋutɔ tsã womedana tso ɖeviwo. Wonya nu ko wɔna, wosɔna ɖeviwo sɔ wɔna sɔdzae. Donc ça veut dire bena même Angolais ko wɔ ahua, même Liberia tɔ ko wɔ ahua, même Sierra Leone ko wɔ ahua, wogba ɖo dziwo mía Togotɔwo. Ne wole wɔ ahua, ne wokpɔ ɖeviwo, womedana tso ɖeviawo. Wosɔna ɖevia sɔna etsa enua sɔdza. Ne ŋutɔ ba yi ne woa ŋutɔ woava wɔe le ŋkɔa. Nisɔ ke wowɔ ahua le Syria. Womu wu ɖeviwo, wosɔna ɖeviwo, no no le wɔ ahua kaka wova kpɔ ɖeviwo kpɔ wolé nɔ sɔ yina camp d'entraînement. Vɔa le Togoa mele nene o. Ne wonyi vi fɛntukuiwo be ya réclamer yebe droit kpoa, wola da tu wo le mɔ dzi, wola wu wo. Vɔa au même moment wole gblɔ bena ministère ke le lé be na ɖeviwoa, yewo lɔ̃ Togoviwo kaka yewo voté 440 milliards na ministère wa. Nɔvinye Togotɔ, ɖeke mi la te yɔ nya be du ɖo. Est-ce que c'est juste une dictature? Une dictature sanguinaire? Hein? Gestapo me mi lia, nu ke mi le vivre le Togo. Ko wu Duti ku Anselma. Woabe famille se veve. Wobio enquête sur enquête. Vɔ mte gblɔ nya ɖi kpekpe na wo. Womte expliquer nu ɖe kpekpe na wo. Patapa kpo va le sɔ si ɖe ke egbe ebli le xɔti. Wole sɔ patapa be dzimu dzɔ. Ole jeune wo dzo le lome va le wɔ ole jeune wo dzo le agbledaƒe wo va le wɔ ole ŋuti eblia xɔti ɖoa. C'est de la même façon. C'est de la même façon nɔvinyewo ko wu duti kudo Anselma. Womte le gblɔ nya ɖe kpekpe na parents, womte le na explication. Nyabe gouvernement sanguinaire wa, wonya gbetɔ be ʋukpo be le nuwo ɖe. Míɔ Togoviwo be espoir ŋutɔ tsã. Ils se nourrissent de notre espoir. Nisoa, ke yo d'accord. Le 22 février 2021. Oh ben, 6 semaines, 6 jours à 8 jours, yo la na résultat. 6 à 8 jours, yo la na résultat. 24 heures après, à CENI, na résultat. Et le résultat, mais elle est na 70%. Faure Gnassingbé. Togolais on nya ɖe kpeko parce que ame sia ame le bio se be deke emɔmu le Togo. Yo wɔ élection kaka wɔ élection le kɔpe kɔpewo me, élection présidentielle ko wɔ kaka wɔ le kɔpe kɔpewo me, élection présidentielle ko wɔ kaka le Dapango wa yɔ xɔ résultat wo so Dapango kaka va kɔrolo me kaka wo te yɔ résultat. Ke même avant résultat, il y avait quelques partis d'opposition ko félicité docteur Agbeyome Kodjo. Obena de docteur Agbeyome Kodjo eɖu Isabelle Ameganvi ŋutɔ tsã egblɔ be docteur Agbeyome Kodjoa fo gabia be e écrasé yo be yo ŋkpɔ ŋɖe kpekpe nene kpɔ. Zeus Ajavon kpata o félicité docteur Agbeyome Kodjo. Voa comme mama be gbɔngbɔn ke le miame depuis 1990 le wɔ dɔ kaka va ɖo 2020 amea. Ko gbe ma enveloppe na wo kpɔa. Ko gbe sɔ gato wa di kpɔa. O ɖɔli enya ko le gblɔa. Xoma ke nene be o parti d'opposition o de to be yoasɔ gblɔ na dukɔa be bena docteur Agbeyome Mesɛn ɖudia o trɔe. Ame ɖewo le gblɔ be bena élection ya me ŋutɔ tsã yo miasi docteur Agbeyome ɖudi o. Élection ya me ŋutɔ tsã Faure ye ɖudi ma tikpie wa. Mía ame ke ɖudi le élection blibo me o. Donc élection am le compter na ye yɔ. Togo be opposition ye wa. E mianya be mía Togo be opposition a. Ba gbenɔnɔ ke me mi lia ye mi le na ŋusẽ. Agbenɔnɔ ke Togo be opposition le zã e le na ŋusẽ dictature a ye mi le to nu veve me. Nu ke la empêché Fab la félicité docteur Agbeyome o. Nu ke la empêché Fab la gblɔ be pour une fois de egbia eya ye le soutenir alternance le Togo. Ke yo wɔ nene be nu vɔa ɖe. Wa ŋutɔ wla communiqué wo 6 mois après. Yo va de communiqué ato ko nya be wotsã yewo ministre vɔ wona yewo poste gãgãwo vɔ enveloppe ko wosɔ ɖo ɖa egadze compte wo dzi yewo ɖu eke yewo la ɖu le be vɔa. Wova trɔ va de communiqué ato be bena dès le début a yewoa yo ke nya be docteur Agbeyome Vincent Kodjo eɖu di. Dictature ke nyi Togo be dictature a. Ebe nuwɔnawoa ele si be Togoa etrɔ zu pays ka mo yɔna bena pays sans loi. Eduwo le nene ese ɖe kpekpe mu li o woatsɔ le xexea me. Voa Togo normalement ese le Togo ŋuti. Ko yɔ élection présidentielle avɔa. Wosɔ sɔdzawo va entouré docteur Agbeyome Vincent be yaxɔe. Nye ŋutɔ ŋkpɔ eteƒe mu nye be wokã na mi o. Amia mu wɔ ŋɖe kpekpe na mi, amia mu le gblɔ nya ɖe kpekpe na mi o. Wa ŋutɔ vo do kpo, wodo amewo ɖo ɖe, wobe ɖeke, wa ŋutɔ le fɔn le de communiqué wo to vɔ ame ɖe kpekpe mu le gblɔ nya ɖe kpekpe na wo. Mía nɔvi Togotɔwo. Edu ke me mi lia ye wa lo. O la nɔ axome, sɔdza la va di o. O ma nya nu ko wɔ, sɔdza la va biɔ nya etawo kpɔ. O ma nya nu ko wɔ, sɔdza la va nɔ do ŋpo nɔ le ŋutɔ axome. Mi gba kpɔ ni sɔ le presse me. O be sɔ dzɔ gba va le di amoto le axome be wo ple anyigba gbas mas wo sa gbasa gbasa. Ese mu lea? Titre foncier be se mu le be ne wo ple anyigba ɖe ke anyigba la nɔa ya. Nu ke la va na be egbea le nya be dume wo la ple anyigba wo la srɔ̃ aho ŋutɔ la nɔ axome. Vɔa wo la va ɖe wo to. Mía nɔvi Togotɔwo, Ansel kudo Dutia, si míɔ kpata nenea, si míɔ kpata nenea, drɔ̃ kuku kpoe le woa si. Woatsɔ le di be nu netrɔ ye. Woatsɔ le di be na ɖe enuwo nenyɔ ye. Vɔa egbea, woŋgba le agbe woaƒo nu ƒo. Ne ɖeviwo le agbe egbea, wola xɔ ba kaka wola nɔ université. Woatsɔ la di, wola nyi ŋɖe na woabe famille. Togoa, ça compte beaucoup de dictateurs et beaucoup de martyrs. Excusez, le Togo compte beaucoup de martyrs. Mi la te yɔ Mohamed. Eya ni sɔ kpoe mía kpata mi da pa. Mohamed ke klɔna hu. Sɔdza ɖe kpoe da tui be ku ti mɔdodo di. Hein? Sɔdza ɖe kpoe da tui Mohamed be ku ti mɔdodo di. Mi la te ƒo so Colonel Matulba ko be ne ve wu docteur Agbewo me kɔdzo ye bebe ma ve wu docteur Agbewo me kɔdzo wa. Yo wui le be bureau me o so kɔ na nusu gã wa le be bureau me kpɔ o so kɔ ne kaka ne gbea on n'a pas les résultats de l'enquête. Mi la te ƒo so mi la te ƒo so Matiro keke koku le Togo be nyamea. Ame sia ame ke sɔ eɖokoe sɔ sa vɔ na Togo le moment veve ɖe me. Mía nɔvi Togotɔwo, ame nene la ku ke ŋgbe mi la site o. Ame nene la ku ke ŋgbe mi la nya be ŋɖe le dzɔ le nya be du me o. Ame nene la ku ke ŋgbe mi la nya be na ɖe game su be mi la to game su be mi la wɔ révolution gã ɖe anya ŋutasẽtɔwo le azikpuia dzi o. Exemple nene mi la na o. Ɖevi nene wo la ɖi o. Ke ŋgbɔe mi la nya be ame ke wole wɔ nua ŋutasẽtɔ ke wole wɔ nua mi ɖo la nya wo dzo le azikpui wa dzi o. Mi sɔ ko votea, tu as voté alternance politique. O voté be trɔtrɔ ye ɖe nene va. Ye egbea mi le biɔ be asi te. Ne trɔtrɔ ye ko biɔ, o ŋutɔ axlɔ ne axɔe. Mi ma te wɔ ŋɖe kpekpe ne o ŋutɔ o ŋda asie mo. Parce que nu ke le dzɔ le nya be dumea, ewu ŋɖe kpekpe, ewu nu na mi. Mi ma te ƒo nu ƒo. Et ma biɔ be miawɔ hymne national en l'honneur de tous ceux qui sont morts pour l'amour du Togo.